Fàilte a h-uile duine gu Leughaibh Còmhla Rium. Seo leabhar a th' agam dhuibh an-diugh. 'S e text neo-fhicsean a th' ann. Slàn Fallain tiotal an leabhair, air fhoillseachadh le Acair. Tha dealbh fìor ann, air a sgrìobhadh le Dr Catrìona NicRath. Leughaidh sinn cùl an leabhair oir tha blurb inntinneach ann. Tha an leabhar seo ag innse dhut mu dheidhinn do chorp fhèin, agus mar a bhios tu slàn, fallain agus sunndach. Tha fios agad a-nis cho cudromach 's a tha e a bhith a' cumail glan agus ag ithe biadh fallain agus a' dèanamh eacarsaich agus spòrs. Ma sheallas tu às dèidh do chorp nuair a bhios tu òg, cha bhi thu cho mòr ann an cunnart nuair a dh'fhàsas tu aost' bho chuid de thinneasan. Slàn fallain. Bha mi an dùil gum biodh sin freagarrach, oir tha a h-uile duine airson a bhith slàn fallain an-dràsta. Mas e leabhar neo-fhicsean a th' ann, dè bhios ann aig an toiseach ach clàr-innse. Siud ag innse dhuinn na bhios sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn. Mar a chì sibh, 's e leabhar mòr fada a th' ann, agus nan robh mi airson a chlàradh uile, bhiodh mi ann fad an latha. Mar sin, bha mi an dùil gum biodh a' chiad trì caibideilean an fheadhainn a b' fhreagarraiche dhuinn an-dràsta. Dè a th' ann am bitheagan, ciamar a gheibh bitheagan a-steach, agus ciamar a bhios tu a' sabaid ri bitheagan. Oir tha a h-uile duine a' bruidhinn mu bhitheagan an-dràsta, nach eil? Tha bitheagan a' ciallachadh germs. Ceart ma-thà, nach leum sinn a-steach. Leughaidh sinn a' chiad trì caibideilean a' tòiseachadh le dè a th' ann am bitheagan. Thèid sinn gu duilleag a h-aon. Dè a th' ann am bitheagan? 'S e bitheagan as coireach ri mòran de na tinneasan a thig ort nad bheatha. Mus tuig thu cho cudromach 's a tha e a bhith a' cumail glan, feumaidh fios a bhith agad mu dheidhinn bitheagan. Tha dà sheòrsa bitheag ann: bacteria, no lobhag, agus bhìorasan. Tha mòran sheòrsaichean bacteria ann. Feadhainn a nì corp, duilich, feadhainn a nì cron air do chorp, agus feadhainn a dh'fhaodas a bhith feumail. Tha iad uabhasach beag, dh'fheumadh tu glainne meudachadh airson am faicinn. Is cinnteach gur e sin as coireach gur e dealbh air an tarraing a tha seo an àite dealbh bho chamara a bhios againn mar as trice ann an teacsaichean neo-fhicsean. Tha iad air gach taobh, tha còta cruaidh orra airson an dìon. 'S e an còta seo a tha toirt dhaibh an cumadh. Faodaidh iad a bhith cruinn, pìobanach. Tha pìobanach coltach ri sràbh. Fhios agad, mus smaoinicheas tu air sràbh, ma tha thu ceart, chì thu troipe. Sin a tha pìobanach a' ciallachadh. Air neo snìomhach. Ma choimheadas sinn an seo, feumaidh gu bheil sin pìobanach agus siud snìomhach. Snìomhach. Agus glè thric bidh mòran dhiubh ceangailte ri chèile ann an sreath no ann an cruinneachadh cruinn. Tha ròineagan air feadhainn gus am bi e comasach dhaibh a bhith a' gluasad gach aithghearr. Ròineagan. Tha sin a' ciallachadh pìosan fuilt ann a shineach. So sin againn diagram. Bacteria, sin an tiotal againn, seo na sanasan againn. Ròineagan, na pìosan fuilt. Còta cruaidh, 's e sin a tha air taobh a-muigh a' bhacteria. Tha e comasach dhaibh a bhith a' fàs uabhasach luath. Bidh gach bacteria a' dol na dhà leth, agus bidh gach leth a' fàs gu bacteria ùr a dhèanamh. Nì feadhainn aca seo a h-uile leth-uair a thìde. A h-uile leth-uair a thìde. Smaoinich! Feumaidh iad siùcar airson fàs. Feumaidh iad cuideachd uisge, oxygen, carbon dioxide agus an teas ceart. Tha na bacteria a nì tinneas dhut a' fàs aig 37 Celsius, 's e sin teas do chuirp. Tha feadhainn eile ann a dh'fhàsas nuair a bhios e glè fhuar. Tha bhìorasan coltach ri bacteria ach tha iadsan nas lugha. Cha bhi iad beò ach ceangailte ri ceallan cuirp daoine. Ceallan cuirp daoine. Cells am broinn daoine. Tha còta glè làidir orra cuideachd airson an dìon. Dh'fheumadh tu glainne meudachadh uabhasach làidir airson bhìoras fhaicinn. Seo sinn, dealbh de bhìorasan. Chan fhaic thu sin le do shùil idir ann. Dh'fheumadh tu glainne meudachaidh airson am faicinn. Caibideil a dhà. Ciamar a gheibh bitheagan a-steach? Tha bitheagan air gach taobh. Togaidh tu iad bho dhaoine eile, bho bheathach, bho uisge agus talamh, bho dhuslach, no bho do bhiadh. Bho dhuslach, dust, cha robh fhios agam air sin. Togaidh tu bitheag bho dhaoine tinn. Ma bheir e dhut an tinneas, bidh sinn ag ràdh gu bheil e gàbhaltach, gu bheil e a' dol mun cuairt agus sgaoileadh bho dhaoine gu daoine. Tha mòran de bhitheagan air am faighinn bho bhiadh. Dh'fhaodadh gun tàinig iad bhon bheathach bhon tàinig an fheòil, no bho na daoine a bha ga làimhseachadh air a shlighe gu do bhòrd. 'S e suidheachadh gu math duilich a th' ann nuair a tha bitheagan anns an uisge. Bidh mòran dhaoine tinn anns an àite sin. Tha an t-uisge againne glan agus sàbhailte, gu fortanach, ann an Alba, ach chan eil e mar seo ann an iomadh dùthaich san t-saoghal. Cuideachd, gheibh bitheag a-steach ma dh'itheas tu biadh le làmhan salach. Is sin as coireach gu bheil tidsearan daonnan ag iarraidh oirbhse ur làmhan a nighe, nach sin ceart? Tha mòran de bhitheagan a' tighinn a-steach tro d' anail. Tro d' anail. Agus a' dol sìos gu do sgàbhanan. Thig iad bho dhaoine tinn ann am boinneagan uisge, pìosan dubh-uisge, nuair a nì thu casad no srothartaich. Haitiù! Tha na boinneagan anns an àile. 'S e siud na pìosan lunnan uisge a tha às do bheul, àile. Agus bheir thu a-steach e le d' anail. Uaireannan stadaidh iad aig d' amhaich. Gheibh iad a-steach tro chraiceann briste cuideachd agus tro a bhith air do bhìdeadh le cuileagan sònraichte. Chan eil na cuileagan seo cumanta anns an dùthaich seo idir. Tha mòran dhiubh ann an dùthchannan teth. Seo mar a gheibh bitheagan a-steach. Tro ghàrradh no lot às do chraiceann, tro làmhan salach, cuileagan ann an dùthchannan eile, làmhan salach a tha a' làimhseachadh no a' deasachadh bìdh, cuideigin a tha a' casadaich no a' srothartaich. Ò, bhobh, a leadaidh, feumaidh mi an obrach gu bhith agad. Sin caibideil a trì. Caibideil a trì, ciamar a bhios tu a' sabaid ri bitheagan. Sin am fios cudromach againn an-dràsta. Tha iomadh seòrsa obair aig do chraiceann ri dhèanamh. Seo aon dhiubh. Feumaidh e bitheagan a chumail a-mach. Chan fhaigh iad tro do chraiceann mura bi briseadh air. Tha do dh'fheòir, do dh'fheòir, sin a bhios às do shùilean nuair a bhios tu a' caoineadh. Tha do dh'fheòir a' cumail do shùilean fliuch agus a' marbhadh bhitheagan. A' marbhadh bhitheagan? Cha robh fhios agam air sin. Tha an t-seile nad bheul a' marbhadh feadhainn de bhitheagan a thig a-steach cuideachd. An t-seile nad bheul. Sin agad spit, nach e? Tha do sgàbhanan a' dèanamh dìon. Tha iad a' cur a-mach uisge aig a bheil comas bitheagan a mharbhadh, agus tha casadaich a' cur nam bitheagan a-mach às do chorp. Tha searbhag làidir a mharbhas bitheagan nad stamag. Searbhag. Siud a' Ghàidhlig airson acid. Tha searbhag làidir a mharbhas bitheagan nad stamag. Ged a tha na daingneachdan sin agad, na daingneachdan sin, na rudan seasmhach a tha a' sabaid an aghaidh rudeigin agad, ged a tha na daingneachdan sin agad, gheibh feadhainn a-steach agus sìolachaidh iad. Sìolaidh iad. Fhios agad sìol, thig lus a-mach à sìol is bidh e a' fàs. Agus sìolachaidh iad le biadh agus oxygen gu leòr airson do dhèanamh tinn. Tha dà dhòigh agad air bitheagan a mharbhadh às dèidh dhaibh faighinn a-steach. 'S e a' chiad dhiubh agus an dòigh as làidire na ceallan geala anns an fhuil. Nuair a gheibh bitheagan a-steach tro ghàrradh air do chraiceann, tha na ceallan geala a' dèanamh air an àite sin agus tha iad a' sabaid riutha. Ithidh na ceallan geala suas na bitheagan. Nuair a bhios gearradh ort, tha tuilleadh fala a' dol chun an àite sin airson mòran cheallan geala a thoirt ann. 'S e seo a bhios a' dèanamh a' chraicinn dearg, blàth agus air seud aig gearradh. Aig seud. Tha mi an dùil na tha iad a' ciallachadh an sin gum bi aitean Fhios agad, can gum buail tu do cheann, bidh aite ann, swelling. 'S e ceallan geala agus bitheagan marbh a th' anns an iongar a bhios a' tighinn a-mach tro ghàrradh a tha salach. Iongar. Pus. Cealla geal ag ithe sreath de bhitheagan. Sreath de bhitheagan air ithe bhon chealla geal. A-rithist, carson nach e dealbh fìor a th' ann? Oir chan urrainn dhut dealbh a thogail, tha na rudan sin meanbh, meanbh bheag bhìodach. 'S e an dàrna dìon na h-antacuirp. Bidh iadsan a' ceangal ri bitheagan gus nach urrainn dhaibh tinneas a thoirt ort tuilleadh. Cuideachd, tha e furasta do cheallan geala bitheag ithe ma tha antacorp ceangailte rithe. Tha antacorp nad fheòir, do sheile, do sgàbhanan agus do stamag a' cuideachadh ri bhith dìon do chorp. Mìorbhaileach. Nuair a choinnicheas tu ri bitheag, gu h-àraidh bhìoras, nì thu antacorp na aghaidh. Nuair a thig a' bhìoras sin a-rithist, chan fhaigh e cothrom do dhèanamh tinn, oir obraichidh i an antacorp gus a mharbhadh. Tha thu dìonta bhon tinneas sin fad do bheatha a-nis. Chan eil fhios agam dè cho fìor 's a bhiodh sin airson a' choronabhìoras, ach tha mi airson faighinn a-mach. Mar eisimpleir, cha tig am piocas ort ach aon uair nad bheatha. An robh am piocas riamh ortsa? Bha e orm nuair a bha mi 5. Chicken pox. Nì thu antacorp na aghaidh, ach tha tòrr seo dìon dhut an aghaidh a' ghiùrach, oir 's e bhìoras eadar-dhealaichte a tha toirt seo ort. A' ghiùrach, sin agad a' Ghàidhlig airson measles. Gu fortanach, cha robh sin riamh ormsa. Bidh antacorp sònraichte agadsa airson gach bhìoras ris an do choinnich thu riamh. 'S ann mar seo a tha a-mhanachtachd ag obair, a-mhanachtachd. 'S e siud a bhios dotair a' toirt dhut ann an snàthad, an vaccination. 'S ann mar seo a tha a-mhanachtachd ag obair. Tha an lighiche, an lighiche, sin agad dotair, cuideigin a dhèanas slàn thu, tha an lighiche a' cur bitheag nach dèan tinn thu a-steach dod chorp. Tha seo a' toirt ort antacorp a dhèanamh, agus bheir e dhut dìon an aghaidh bhìorasan cunnartach. 'S bochd nach eil sin againn airson a' choronabhìoras fhathast. Tha dìon againn an-diugh bho mhòran de na bhìorasan cunnartach. Bidh sinn a' faighinn banachdachdan le snàthad nuair a bhios sinn glè òg, agus bheir seo dhuinn, duilich, agus bheir seo dìon dhuinn fad ar beatha. Tha e glè chudromach gun toir na pàrantan a' chlann a-steach chun an lighiche a dh'fhaighinn na banachdachdan, no dh'fhaodadh iad a bhith ann an cunnart. An cogadh aig gearradh. Seo diagram eile againne, tiotal shìos aig a' bhonn, dealbh sanasan ann a shin, agus leughaidh sinn am fios sa pharagraf a tha seo. An cogadh aig gearradh. So seo, dh'fhaodadh làmh no cas no rudeigin aig cuideigin air a ghearradh. Na ceallan geala, pàirt den fhuil a tha a' ruith tro na fèithean ann a shin. Antacorp ceangailte ri bacteria, tighinn a-steach ann a shin. Craiceann dearg teth air sèid, no le ait, chanainn-sa. Bacteria a' dol a-steach tro ghàrradh. So tha cogadh a' dol ann a shin. Sabaid. Gu dearbh. Ceart ma-thà, sin agaibh a' chiad trì caibideilean de Slàn Fallain. Leugh sinn còmhla, leugh sinn mu dheidhinn dè th' ann am bitheagan, ciamar a gheibh bitheagan a-steach, agus ciamar a bhios tu a' sabaid ri bitheagan. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rium, dh'ionnsaich mise an t-uabhas às a sin. Chun an ath uair. Toodaloo!